Wigad i d aɣ-d-ittwalin, tigad i d aɣ-d-ittwalin, sslam Rebbi d ameqqran fell-awen, mreḥba yes-wen, azul fell-awen. Ar nnuba-nneɣ n wass-agi, tamusni d abrid n liman. Ass-agi ad nehder ɣef lḥiǧama, ad nehder ɣef ccraḍ. D acu-t i d lḥiǧama? D acu n lfayda i tesɛa lḥiǧama? Melmi i bdan lɛibad issexdamen lḥiǧama? D acu d-nnan imusnawen ɣef lḥiǧama? D acu n lehlakat i tezmer lḥiǧama ad tekkes? Wamek i xeddmen lḥiǧama? Iseqsiyen-agi irkelli ad nesteqsi ɣef gma-tneɣ Muḥemmed, i yellan akked-i ass-agi daɣen di lstidyu. Ad t-steqsiɣ, u s-nsel, u ad aɣ-d-yefk ayen s wacu i s-d-ifka Rebbi lɛalamin n lɛilm, ad t-id-yecrek yid-neɣ ass-agi. Muḥemmed, di tazwara ad k-d-iniɣ mreḥba yes-k, lɛeslama-inek. Ɛeslama-inek a Ḥamid, ssalamu ɛlikum, azul fell-ak a gma, barakallahu fik. Muḥemmed, ass-agi ad nehder ɣef lḥiǧama. Naɛam. Tzemreḍ di kra kan imeslayen imecṭaḥ ad aɣ-d-tesfehmeḍ, yeɛni, ad aɣ-d-tefkeḍ, ma ad d-tiniḍ lmuqeddima, neɣ ad aɣ-d-tefkeḍ d acu-t meḥsub lḥiǧama? بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ad nsellem ɣef wigi ɣ-d-yettwalin, ad sen-nini daymen Remḍan d aseɛdi, ncallah a Rebbi ad d-yawi ṛṛeḥma d lbaraka d lehna, gma-tneɣ Ḥamid. Amin. Lḥiǧama-agi d lḥikma n lanbiya. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi iɛerreǧ s igenwan, d lmalaykat i t-iweṣṣan bac netta ad yexdem lḥiǧama, lumma-ines ad texdem lḥiǧama. Tura ad d-nefk laḥadit ayen yeɛnan lamer-agi. Lḥiǧama-agi xeddmen-tt meqbel ad d-yas lislam, a gma-tneɣ Ḥamid. Ma mi ara truḥeḍ ɣer le site les pharaons tura, truḥeḍ ɣer Maṣer, ad tafeḍ di leḥyuḍ-nni mazal des symboles-agi, le matériel i steɛmilsen, yettwarqem f leḥyuḍ, le matériel-agi i steɛmilen bac ad xedmen lḥiǧama. Donc, d lḥaǧa d taqdimt mliḥ, mliḥ, mliḥ. Luɣatan, ɣef wawal n ḥiǧama, حجم الشيء، يعني يمصه. Mi ara tjebdeḍ dagi, d asummu. D asummu ara txedmeḍ, lɛamaliya usummu, u akini, إن كان شيء خير في أدويتكم، akini في شربة من عسل، أو شرطة محجم أو لذعة من نار. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, أنهى أمتي عن الكي. فشربة عسل وشرطة محجم. Daɣen, cerṭet qqaren-as acraḍ s lmuc. D acraḍ, en même temps d asummu. Donc, lɛamaliya n lḥiǧama, mi ara tsummeḍ, ad txedmeḍ taqerɛet-nni sufella n lǧeld, ad txedmeḍ acraḍ-nni, mbeɛd ad tsummeḍ, zeɛma ad tessufɣeḍ lewsex, ad tessufɣeḍ akk ayen yeɛnan idammen-nneɣ, lewsex-agi ur yeḥwaǧ ara idammen-nneɣ. Wagi ad t-id-nessefhem même ɛilmiyen, c'est une méthode, la meilleure méthode, mi tt-ɣran, même di ddunit, qui est la meilleure méthode bac ad txedmeḍ détoxification i l'organisme-inek, netta d lḥiǧama. Xaṭer yezmer ad d-iffeɣ lewsex si tidet, yezmer ad d-iffeɣ lewsex ma truḥeḍ ɣer bit lxala, akramakallah, walakin amek ara tessizdigeḍ idammen-inek, amek? Donc, lḥiǧama, c'est la meilleure méthode bac ad txedmeḍ le détox, bac ad tessufɣeḍ lewsex si le corps-inek. Muḥemmed, yukan yiwen ad ak-d-yini, yadra lḥiǧama, f ayagi i d-thedreḍ keččini, tecba tawakksa idammen. Llan kra lɛibad ttruḥun kul cehrayen, tlata, ttruḥun ar sbiṭar, ttakkasen idammen, ttaken idammen. Mačči kif kif a Ḥamid. Lianna lḥiǧama tesɛa lqawanin-ines, amek ara tekkseḍ. D acu-t idammen ara tekkseḍ? Idammen-nni ad ten-tekkseḍ si les capillaires, sufella lǧeld. Ccarayen-nni timecṭuḥin i yettawin l'oxygène, ttawin les nutriments, en même temps, xaṣṣatan ar lǧiha n weɛrur ar dagi, les cellules-nni ara d-tekkseḍ d tugad i yettmettaten, axaṭer tasa, nekkni les globules rouges i s-neqqar, les globules blancs, les globules rouges. Les globules rouges, a gma-tneɣ Ḥamid, ttmettatent 4 mois le maximum. Mi ara mmetent ad ten-ifiltri, asmi ad ten-tfiltri tasa, wigad ad d-igrun ad lḥun di la circulation, xaṣṣatan ttesṭagnin ar deffir n weɛrur ar dagi. C'est pour ça ad tḥusseḍ iman-ik teqqleḍ, ad tḥusseḍ iman-ik ur tezmireḍ ara ad tnefseḍ. Fa, déjà lɛamaliya-agi, mi ara d-leḥqen 4 n cchur, ad tekkseḍ idammen s lǧiha n weɛrur ukessar, ad d-tessufɣeḍ akk les cellules mortes-nni, lxalaya-nni i yemmuten akk, ad ten-id-tessufɣeḍ. Donc lxalaya i yemmuten-nni, ad ilseq akid-sen lewsex, ad ilseq akid-sen akk, ma akken qqaren s trumit les toxines, c'est un moyen bac ad tjebdeḍ akk lxalaya tiqdimin. Donc, puisque ttmettat lxalaya-agi chaque 4 mois, c'est pour ça wigi i iṣeḥḥan, ur d-nehder ɣef wigi i iḍerren, mi ara xedmen lḥiǧama, yelha ad tt-xedmen deux fois, trois fois par année. Par année. Naɛam. Ɛla ḥsab Rasul Allah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Donc, idammen i d-itteffɣen si les veines, mačči d idammen i deg-sen l'oxygène. Qqaren-as le sang veineux, c'est un sang non oxygéné. Walakin ma truḥeḍ s aɛrur, llan wigi d-yettawin, ar wigi d-yettawin, yettili le sang oxygéné. Donc, mi ara tekkseḍ akk lewsex-nni, ad tesneqseḍ ttɛeb-nni, ad tesneqseḍ les cellules-nni, ad d-asen idammen ijdiden, wwin-d l'oxygène, yerna wwin-d tteɣdiya i lǧasad, i temnaḍt-nni, xaṣṣatan ma txedmeḍ ar lǧiha uqerru, donc une nouvelle oxygénation, l'oxygène d ajdid, une nouvelle nutrition, des nutriments ad d-yasen ar daxel idammen d ijdiden, lfawaid ɣir Allah la yeɛmelha. Donc, lḥiǧama, si lǧiha n lǧeld, neɣ lǧiha-agi ufṣad idammen, mačči kif kif. Idammen ara d-iffɣen syagi, d idammen ara d-iffɣen f lḥiǧama, mačči kif kif, a gma-tneɣ Ḥamid. Barakallahu fik. Muḥemmed, keččini thedreḍ-d ɣef l'oxygénation, c'est-à-dire ad tbeddleḍ l'oxygène, ad tbeddleḍ idammen, ad tefkeḍ plutôt, mačči ad tbeddleḍ l'oxygène, mais ad tefkeḍ l'oxygène ajdid, yeɛni i lǧessa n bnadem, idammen d ijdiden. Yadra d ayagi kan umi telha lḥiǧama, neɣ mačči, tagi ad nehder ḥaca f lɛamaliya, mi ara d-tekkseḍ kan lewsex. Lfawaid, lukan ad tkecmeḍ ur tkeffuḍ ara, a gma-tneɣ Ḥamid. Il y a eu beaucoup de recherches, attan tektabin ar ɣur-k. Naɛam. Yella win yuran s taɛrabt, wagi uran-t des docteurs zik di Surya, qqaren-as ddawa lɛaǧib. Naɛam, naɛam. C'est des articles akk f les médecins. Wagi k-iqqar الحجامة علم طبي في منظوره الجديد. Ddawa lɛaǧib isemman, wagi s taɛrabt. Ad tafeḍ aṭas lmanafiɛ, hedren-d akk ɣef lmanafiɛ n lḥiǧama, wigad i ihelken ul-nsen, wigad i ihelken sskeṛ, wigad i ihelken lkulestirul, wigad i ihelken lmafaṣil-nsen, amek lḥiǧama ad k-tgerrez la circulation du sang, amek lḥiǧama ad k-tgerrez le système immunitaire, ǧihaz lmanaɛa, amek lḥiǧama ad k-tgerrez amek i tettxemmimeḍ, ma teɛyiḍ tfecleḍ, ma telliḍ tfecleḍ complètement, l'énergie-inek tenqes, amek lḥiǧama ad k-dawi l'énergie. Tesɛa lfawaid lbadaniya u tesɛa lfawaid nnefsiya. Llan wid i d-yuran s l'anglais, gma-tneɣ Ḥamid. Wagi s trumit, s trumit, la médecine des ventouses. Voilà, uran daɣen, uran s trumit, dans toutes les langues, uran s talmanit, s le chinois, aṭas, yella daɣen s l'anglais. Yella wagi daɣen, traditional Chinese medicine, cupping therapy. Qqaren-as s l'anglais cupping therapy, semma steɛmilen le cupping, yusa-d si lkap, lkasat. Kisan. Daɣen llan aṭas n les recherches, medden sɛan les cliniques ttdawin tagi s lḥiǧama. Naɛam. Naɛam. Muḥemmed, bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ lḥiǧama. Yadra telha, yeɛni ça l'âge, yeɛni leɛmer, melmi ara tebduḍ, melmi ara tḥebseḍ, neɣ win d-yusan kan yezmer ad Mačči win d-yusan, win iṣeḥḥan a gma-tneɣ, as-yini si 20 sna, 18 sna, d ali d usawen, yesɛa une très bonne corpulence, tout ça. En même temps, il y a des contre-indications de traitement, yeɛni llan kra n lɛibad ur sen-txeddmeḍ ara lḥiǧama. C'est pour ça ilaq ad yili win ad tt-ixedmen, ad yili yessen, d amussnaw, ayen yeɛnan l'amr-agi, yesɛa lɛilm n la médecine. D acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ s lɛilm? Tura keččini ad txedmeḍ lḥiǧama i yiwen, ad k-id-yesseksi ɣef l'anatomie n bnadem, ɣef wul n bnadem, la physiologie n bnadem, ur tessineḍ ara. Ur ilaq ara ad tmuseḍ a gma-tneɣ Ḥamid. Ma ur tessineḍ ara belli lḥiǧama-agi ilaq-as l'hygiène, ilaq-as ad tiliḍ dans un endroit ulac les microbes, xaṭer atan ad tfetḥeḍ lǧeld n bnadem, ilaq keččini ad tiliḍ tkuvriḍ iman-ik, par exemple, par rapport à kra les maladies, l'hépatite C, l'hépatite B, wigi akk les dangers, acu xeddmen wigi xeddmen di sbiṭar n idammen, xeddmen le booster, ttheggin iman-nsen bac ma yehlek yiwen l'hépatite C neɣ l'hépatite B, ur k-tesseɣli ara. Donc, ilaq ad teẓreḍ daɣen lɛebd-nni yezmer ad yehlek l'hépatite C, l'hépatite B. Donc, dans un environnement anda ara d-yas bnadem, ad teṭṭfeḍ la fiche-ines, question-réponse, qqaren-as l'examination clinique, le nom, prénom, l'adresse, acu ixeddem, acu yehlek, ayɣer acu yehlek, bac keččini ad teẓreḍ ma tzemreḍ ad s-txedmeḍ lḥiǧama neɣ xaṭi. Tfehmeḍ? Llan wigad yesɛan des fois l'hépatite B neɣ l'hépatite C, ma yexdem lḥiǧama yezmer ad iḍur bnadem. Ilaq ad idéclari bac bnadem-nni as-ixdem lḥiǧama, ad iheggi iman-is, ad iwali amek ara yexdem idammen-nni, tu vois, llan aṭas n ccuruṭ, a gma-tneɣ Ḥamid. Donc, amek i k-d-nniɣ, aferrac, xaṣṣatan 17 n sna d akessar, steɛmel lḥiǧama lǧafa, mačči lḥiǧama bu craḍ a Ḥamid ara neṭṭfaren idammen. Lḥiǧama lǧafa, llan wigad i ihelken, par exemple, l'asthme, llan wigad i ihelken la bronchite chronique, sɛan les problèmes n tanaffus-agi, respiratoire, neɣ sɛan lafcal-agi, acu sen-xeddmen? Xeddmen-asen des massages, des massages, xeddmen-asen lkisan-agi, mačči une pression i iteqqlen bac ur s-yettaǧǧa ara lmerka deg wasmi-t, u xeddmen-asen des massages combinés au traitement les ventouses-agi. Le massage, tiqerɛatin-agi, yettɛawan-it, yessufuɣ-as-d même asmi-t, c'est un moyen d'expectoration, ad yessufeɣ akk les glaires-nni, ad yili dans une position akkagi. Llan wigad yessnen mliḥ, mliḥ, avec un massage combiné, lḥiǧama, ad yili tusemma taḥassun n tanaffus i uqcic. Donc, si 18 d ali usawen, nak win ixedmen lḥiǧama, netta ara yeddisidin acu yehlek lɛebd-agi, est-ce que iṣeḥḥa ur iṣeḥḥa ara, amek i s-ilaq lḥiǧama. Mi ara t-leḥqen daɣen s imɣaren imeqqranen neɣ timɣarin timeqqranin, yewɛer lḥal mliḥ, mliḥ daɣen, wigad-nni ilaq ad tissineḍ. Yella amɣar iǧehden, yella amɣar ihelken, surtout wigad ihelken, ulawen-nsen ḍeɛfen mliḥ, mliḥ, sɛan l'hypotension, ad s-txedmeḍ lḥiǧama yezmer ad yeɣli. Ilaq ad twaliḍ, ilaq ad tissineḍ, mačči ṭebbeɛ kan a Ḥamid. Fahem. بارك الله فيك a Muḥemmed. D acu lehlak, yeɛni lehlakat umi telha lḥiǧama? والله، إلى الرسول صلى الله عليه وسلم، احتجم رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو محرم لشقيقة كانت به. الرسول صلى الله عليه وسلم ixdem-d lḥiǧama, illa yesɛa la migraine. Aṭas tura i yessufrin s les migraines, lḥiǧama-agi tettwaǧerreb, linsan ara ixedmen quatre, cinq fois akkagi kul ccher, lḥiǧama ar wigi yessnen akkagi, bi'idnillah la migraine-agi ad s-truḥ. Xaṭer ur iɣelli ara tinna n ddwa, mbeɛd ad truḥ la douleur, mbeɛd ad d-tuɣal la douleur, ddwa, fa nǧerreb-itt agi lḥiǧama, nekkini s iman-iw tella la migraine ar ɣur-i, dawmeɣ ɣef lḥiǧama, lḥemdulillah, bi'idnillah, truḥ. Truḥ cqiqa-agi. Ibeggen-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yenna-ak, احتجم صلى الله عليه وسلم لوجع في ظهر قدمه, lfront n uqejjir-is-agi illa yesɛa aqraḥ, ixdem lḥiǧama, tɛawed, ibin-d belli Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ixdem lḥiǧama لوجع في ظهر قدمه, ixdem-d lḥiǧama لوثب في وركه, semma yesɛa un hématome, idammen i ijemden akken ixdem lḥiǧama yekkes-it. Donc, lḥiǧama, بعد التجارب di les laboratoires, nak l'équipe-agi i ixedmen des recherches di Surya, llan wigad i yejtahaden. Lukan ad k-d-fkeɣ la liste ur ḥebbseɣ ara, yenna-ak من فوائد الحجامة علاج الضعف العام, semma ccɣel ma tiliḍ low energy, l'énergie-nnes tfecleḍ akk, lḥiǧama k-id-tesker, علاج أمراض الجهاز الهضمي, le digestif, خاصة le côlon, i d-yettasen si stress, lmacakil. Donc, lḥiǧama tesɛa lfayda tameqqrant, تجديد نشاط الجسم, le corps-inek ad yuɣal ad inceṭ mliḥ, mliḥ, ad tuɣaleḍ xfifit, علاج الآلام العصبية, semma wigad i yesɛan semma les douleurs nerveuses, ad tafeḍ d imqelleq ukelli, la pression, علاج ضغط الدم, l'hypertension, leḥwayeǧ-agi, lḥiǧama telha i l'hypertension, parce que mi ara d-ineqs le volume sanguin, le volume idammen ar daxel n bnadem, la tension ad tenqes. Lḥaǧa-agi Ayagi ad tɛawen bac bnadem ur t-iḍerru ara un accident vasculaire cérébral, yeɛni aẓar ur s-iṭṭerḍiq ara daxel lmux-is, ara t-iparalizi, umbeɛd akini daɣen lḥiǧama, تخلص الجسد من الدم الفاسد, idammen-nni, les cellules-nni yemmuten ukelli daɣen ad d-ffɣen, yenna-yak تنشيط جهاز المناعة, le système immunitaire, lḥiǧama tɛawen-it, axaṭer mi ara d-tekkseḍ lewsex-nni, Ḥamid, mi ara d-tekkseḍ akk les toxines, ad s-tefkeḍ rraḥa i جهاز المناعة, lǧihaz lmanaɛa-nni ad yeqwu بتخلص السموم, c'est un moyen bac ad d-tekkseḍ les toxines si lǧasad. Lḥiǧama daɣen, ma tesɛiḍ un problème de mémoire, asemma ccɣel, parce que tettqelliqeḍ, asmi ur tceffuḍ ara ukelli mliḥ, lḥiǧama c'est un moyen tettɛawan, xaṣṣatan s qiraat Lqur'an, tout ça, le niveau de mémoire-inek ad yali, ad tuɣaleḍ ad tceffuḍ mliḥ mliḥ. Par exemple, ayen yeɛnan les accidents vasculaires Ihi, wagi, semḥ-iyi a Muḥemmed, keččini d-thedreḍ ɣef la mémoire. Wagi yelha surtout les étudiants, yelha i ugad. Bien sûr, yelha lḥiǧama, llan ugad zemren ad ɣren, sɛan la migraine, les maux de tête, daymen iqerḥ-it uqerruy. Lḥiǧama tettɛawan, mais amek i k-d-nniɣ, daymen ad d-akdeɣ, ilaq ad truḥeḍ ɣer yiwen i yessnen, wigi i yeɣran fell-as, xaṣṣatan yelha ma yella d ṭṭbib, aḥsen. Même l'infirmier ma yesɛa lmeɛlumat, ad yexdem mliḥ ddirasat fell-as, yelha ad tt-yexdem, semma ad tt-ipratiki, parce que llant kra n rules, parce que même di Saɛudiya, bdan llan xeddmen akkenni, ils ont proposé kra les recherches et en même temps lqawanin ara sxedmen lḥiǧama au niveau du ministère de la Santé, walakin nekni daymen ils ne prennent pas en considération lḥaǧa-agi. Tura lḥaǧa-agi tettwaxdam di la Turquie, lǧiha le ministère de la Santé, ad twali lḥaǧa-agi, parce qu'il y a beaucoup de recherches ttwaxedmen. Di Lalman xeddmen-tt a gma-tneɣ, surtout imɣaren i yesɛan l'alam lmafaṣil. Nnak au lieu bac ad sen-nṭebbeɛ ddwa, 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 les antalgiques, les anti-inflammatoires-agi bac ad yekkes leqraḥ, uɣalen xeddmen-as lḥiǧama, ttḥussun iman-nsen mliḥ mliḥ. Llan wigad i d-yusan si la Norvège ar dagi, ar yiwet la clinique, xedmen-as lḥiǧama, ttuɣalen-d ḥussen iman-nsen mliḥ mliḥ. Fa lukan akka ad nehḍer ɣef lfawaid ur nḥebbes ara. Fawaid nefsiya, fawaid badaniya, fa tagi lḥikma n Rasul صلى الله عليه وسلم, akini, عن عبد الله بن عباس رضي الله عنه قال الرسول صلى الله عليه وسلم: ما مررت ليلة أسري بي بملأ من الملائكة إلا كلهم يقول لي: عليك يا محمد بالحجامة. Lḥadit i d-yusan f ubrid n Ibn Mesɛud رضي الله عنه, yenna-ak: ما مررت ليلة أسري بي بملأ من الملائكة إلا قالوا: يا محمد عليك بالحجامة. Donc, adhac ameqqran, mi ara twaliḍ lmalaika amek i ttweṣṣin Rasul صلى الله عليه وسلم, ad s-inin: "Xdem lḥiǧama ya Rasul صلى الله عليه وسلم, weṣṣi l'umma-inek bac ad texdem lḥiǧama." Donc, nnaṣiḥa-agi d tameqqrant, ilaq ad nwali ayɣer telḥeq ar lican n lmalaika i d-iweṣṣan Rasul صلى الله عليه وسلم bac netta ad yexdem lḥiǧama, bac ad iweṣṣi l'umma-ines ad texdem lḥiǧama. Donc, pour la prévention, xaṣṣatan lwiqaya, ad tessegziḍ idammen-inek fi lmustaqbal, c'est une prévention bac ur tɣelliḍ ara le problème asmi les accidents vasculaires-agi, wigad i ixeddmen lḥiǧama dawmen fell-as, fkan-d des témoignages akinin amek i ttḥussun iman-nsen, a gma-tneɣ Ḥamid. Donc, le fait ad twaliḍ belli d lmalaika i d-iweṣṣan Rasul صلى الله عليه وسلم deg yigenwan, dik d lḥaǧa yesɛan lfayda tameqqrant i lɛebd. Naɛam. Nekni di Lezzayer llan aṭas n wigad i ixeddmen lḥiǧama, walakin, yeɛni, nettwali, nwala-ten, llan wigad qui respectent pas, yeɛni, l'hygiène, qui ne respectent pas. Netta, a Muḥemmed, kečč tenniḍ belli ilaq vraiment. Ilaq a Ḥamid, wallah, ilaq. Ayɣer? Parce que lḥiǧama-agi d lḥaǧa d-yewwi Rasul صلى الله عليه وسلم, d lḥaǧa i yesɛan lmeɛna tameqqrant. Ilaq ad s-fken leqder-ines. Dernièrement, ṣaḥ, iɣum waḍu, ur d-iban ara lɛilm-agi, walakin ak tura, lḥemdulillah, y a des centres partout dans le monde, akkagi d isteɛmil lḥiǧama, llan wigad i tt-yessekcem di lɛilaǧ lbadil, neɣ la médecine alternative, neɣ complémentaire, skecmen-tt, xeddmen-tt, fkan-as lqanun-ines, tfehmeḍ? Donc, même di tmurt, même llan wigad ara iḥeǧmen aju, mačči n'importe lequel, ad tiliḍ teɣriḍ, Ad truḥeḍ ad d-tawiḍ l'autorisation, ad teɣreḍ fell-as, par exemple, amek i xeddmen dagi, ma tebɣiḍ ad txedmeḍ un cours n lmassage, neɣ un cours, par exemple, l'aromathérapie, la réflexologie, ay ḥaǧa akkagi i yesɛan lɛalaqa s ṭṭebb lbadil, ilaq ad teɣreḍ ɣef umdan, ad teɣreḍ la physiologie, اللي هي وظائف الأعضاء, u ad teɣreḍ l'anatomie, ɣef laxer, les muscles, les organes, bac ad tfehmeḍ amek ileḥḥu bnadem-agi. Au même temps, ad txedmeḍ des cours, qqaren-asen life support neɣ first aid, bac ma yeɣli-ak bnadem ad tissineḍ amek ara t-id-tessekreḍ, temtem, ad tissineḍ kra les bases n la médecine, amek ara teṭṭfeḍ la tension, amek ara teṭṭfeḍ sskeṛ. C'est pour ça i d-qqaren yelha ad tt-yexdem un infirmier, ad tt-yexdem ṭṭbib, axaṭer yessen acu ara ixeddem. Donc, zemren ad ilin des cours neɣ des programmes akkagi, ad entraînen lɣaci, ad sen-sḥefḍen, walakin anwa ara sḥefḍen? Ad yili d ṭṭbib, avec un cours bien programmé, avec une pratique hygiénique, tout ça. Mačči sxelḍ berk a Ḥamid, ad truḥeḍ akka, yiwen ad ak-d-yini ad d-awiɣ la lame, ad d-awiɣ lkas, ad k-xedmeɣ lḥiǧam. C'est grave, mačči akka. Dɣa, justement, ma akka i d-tenniḍ ad d-awiɣ lkas. Llan wigad i yessexdamen lkisan n lǧaǧ, a Muḥemmed, wiyaḍ-nni ssexdamen lkisan n plastik. Tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ fell-asen ma yella kra n lxilaf? Tagi nesɛa kra n lmatériel, ad twaliḍ a Ḥamid, par exemple, le bleu-nni c'est jetable, d lmus qui est stérile, yettwaɛqem ukelli, ulac les microbes, ad txedmeḍ s-yes. Tabwaṭ-nni tazeggaɣt tetteddun-d 100 n lemwas, anda ara tbeddleḍ kul lɛebd ad s-txedmeḍ lmus-ines. Tinna tawraɣt-nni, tinna mi ara tekfuḍ axeddim-inek, ad tbeqreḍ lmus ar daxel, ad tesɣelqeḍ. Wigad-nni s wass l'Hydrex neɣ la Bétadine, bac lǧeld n bnadem, qbel ma txedmeḍ lɛamaliya, ilaq ad tesmesḥeḍ mliḥ. Tsemma désinfection, ad tdésinfectiḍ, ad tekkseḍ maximum de microbes bac ad tebduḍ, ad tesɛuḍ akk ttawil. Ayen yeɛnan tiqerɛatin n zzǧaǧ, ma tesɛiḍ les moyens, les autoclaves-agi de stérilisation, bac ad d-tneqqiḍ, ad d-tɛeqmeḍ asmi lmatériel-agi, ad txedmeḍ. Ilaq ad tissineḍ, il y a des substances bac ad d-tneḍfeḍ tout ça. Ma tura llant timacinin-nni jetables, s tqerɛatin jetables, ttawin-tent i la Chine, ad sent-txedmeḍ lḥiǧama, ad tekkseḍ asmi taqerɛet-nni, tesɛa bidun spécial, ad tdeqqreḍ kullec ar daxel, umbeɛd llant ccarikat i yettawin lḥaǧa deg-s idammen. Ad tawi, ad tt-sḥerqen, qqaren-as to discard dagi blood, bac ad sḥerqen kullec, mačči di tmurt, llan leḥwayeǧ-agi di sbiṭar, walakin lukan ad tili organisée, ma tessekseḍ yiwen lḥiǧama, ad tili s lqanun-ines, kul ccher ad k-id-asen lɛibad-agi, ad k-d-awin yiwet akkagi, tawraɣt-agi tettwal sɛan lqis kul yiwet. Llant timeqqranin anda tbeqreḍ kullec ar daxel, tcekkayen ar daxel, ad tesɣelqeḍ, yiwen ur yetttuci, kul ccher ad d-asen ar ɣur-k ad tkuliktin, tagi pour assurer l'hygiène, bac ur ttilin ara les accidents, u lḥiǧama ad tili pratiquée di yiwet lǧiha, anda daɣen il faut respecter l'hygiène, llan ikersiyen spécial n lḥiǧama, llan imṭerḥen-agi spécial. Yiwen ma d-ikcem ɣer la chambre-nni n lḥiǧama, ad yefreḥ, ad iwali belli yusa-d ad idawi. Mbeɛd ma tesserseḍ a Ḥamid tkersit, ad tjebdeḍ la lame, tout ça. Tagi mačči. Barakallahu fik, a Muḥemmed. Akka i yekfa uḥric amezwaru n nnuba-nneɣ n wass-agi. Ad wen-d-iniɣ a wigad i d aɣ-d-ittwalin, a tigad i d aɣ-d-ittwalin, qqimet yid-neɣ, ad nruḥ s iɣimi amecṭuḥ, u ad d-nuɣal ɣur-wen. Ugad i d aɣ-d-ittwalin, tigad i d aɣ-d-ittwalin, merḥba yes-wen ar s aḥric-nneɣ wis sin, tmusni d abrid i yettawin ar liman. Ass-agi, am akken i d awen-d-nniɣ, illa akked-i Muḥemmed, gma-tneɣ i yellan ad aɣ-d-ittawi ɣef tamusni d abrid n liman, ittawi-aneɣ-d kra n wayen i s-d-ifka Rebbi n lɛilm. Ass-agi, yebɣa ad aɣ-d-iḥḍer ɣef lḥiǧama. Nehḍer-d ɣef lḥiǧama, nehḍer-d ɣef ccuruṭ-ines, nehḍer-d d acu mi telha lḥiǧama. Tura bɣiɣ ad steqsiɣ asteqsi-agi i Muḥemmed. Muḥemmed, lḥiǧama, naɛam, tesɛa imekwan neɣ anda kan i tebɣiḍ kan sers lkas-nni tcerḍeḍ u xlaṣ? Tesɛa imekwan, ɣef ḥsab lɛebd ara acu ad d-icetki, walakin acu nessen si Rasul ṣallam, lḥaǧa i yexdem lḥiǧama yettrekkiz ɣef laxdaɛin, wa lkahil. Lkahil, anda i tella la vertèbre bayn lkatifayn, iwsawen-agi, naɛam, anda tella la vertèbre temgerḍt, qqaren-as C7. Tsemma la cervicale numéro 7. 7. Leǧwayeh-nni, ma txedmeḍ lḥiǧama, llan aṭas n lfawaid. Même ugad i ixeddmen l'acupuncture, tadawi s libar ṣṣiniya, lmanṭiqa-agi ttrekkizen aṭas fell-as, a Ḥamid. Naɛam. Walakin l'effet n lḥiǧama ɣef temnaḍt-agi, anda i tella la vertèbre raqem 7, tesɛa lfayda s lḥiǧama akteṛ ɣef l'acupuncture. Ma yeɛnan laxdaɛayn, les deux gros vaisseaux, les vaisseaux meqqren i yettɛeddin syagi, mi ara d-tekkseḍ idammen-nni, c'est une très, très grande prévention bac yiwen ur yeɣli ara di les problèmes-agi, l'accident vasculaire cérébral, yeɛni ad s-yili un caillot akkagi s aqerruy-is, neɣ daɣen c'est une prévention i l'hypertension. Axaṭer le problème, a Ḥamid, les caillots-agi sanguins, mi ara yejmed akkagi ciṭuḥ idammen, yezmer ad k-yexdem aṭas n les problèmes. Yezmer ad k-yesseḥbes ul-ik, naɛam, yezmer ad k-yexdem un accident vasculaire deg uqerruy-ik. Donc, lḥiǧama, c'est un moyen i ikecmen di, bac ad tṣeffi idammen-ik, i d-ikecmen bac ad tekkes lwesx, les toxines, bac idammen-ik daymen ad ilin zeddigit, idammen-ik daymen ad ilin di les normes, la viscosité, ad lḥun, semma ur ttjemmiden ara neɣ acu, wagi c'est un grand problème. Ufan belli linsan i yettdawam ɣef lḥiǧama d lwiqaya netta ur yeɣli ara di lmaladi-agi, ur yeɣli ara di lmacakil-agi. Lukan ad neḍleb di lgaleri ad aɣ-d-fken ṣṣura raqem 11, min fadlkum. Lukan bɣiɣ kan ad k-d-snɛeteɣ, yeɛni, Wigi, ma qbel ma tebdiḍ lḥiǧama, nesteɛmil l'Hydrex, wagi bac ad d-neqqiḍ, semma tizizgin n lǧeld, naɛam, ilaq ma qbel ad tebduḍ lɛamaliya n lḥiǧama, amek i d-nessefhem, bucraḍ, ilaq ad tzizgeḍ lǧeld-inek. Il y a des antiseptiques bien connus, avant chaque opération, avant كل عملية. بارك الله فيك. الصورة التالية من فضلكم. Dagi wagi daymen d acraḍ, ma qbel ad txedmeḍ acraḍ a Ḥamid, ad txedmeḍ tiqerɛatin-nni bac ad twaliḍ les ventouses. Ma qbel les ventouses-nni ad d-tneqqiḍ akk lǧeld-inek mliḥ mliḥ, ad twaliḍ bien. Beɛd ma tneqqiḍ, txedmeḍ tiqerɛatin-nni, ad teṭṭfeḍ les empreintes, ad tebduḍ ɛamaliya n teccriḍt-nni. Lɛamaliya n teccriḍt ad tili s lmilimetr, 2 millimètres seg usawen kan akkagi. Naɛam. Juste ad tusiḍ lǧeld, ad d-ffɣen ciṭuḥ idammen akkagi. Umbeɛd, membeɛd, mi ara txedmeḍ tiqerɛatin, ad nruḥ si la photo-agi, mi ara txedmeḍ tiqerɛatin-nni, ad tili une pression, umbeɛd idammen ad tteffɣen. Ad bdun ad tteffɣen. Ad teǧǧeḍ ad tirulaksi. Llan wigad i ixeddmen, kul amkan xeddmen-as trois fois, une fois, ad d-tekkseḍ, umbeɛd ad terreḍ une deuxième fois, une troisième fois, ad teǧǧeḍ tiqerɛatin-nni waḥed pour 5, 7 minutes, ad s-teqqareḍ Lqur'an. Donc, l'effet n Lqur'an akked lḥiǧama, yettefk-d un résultat, semma, lḥemdulillah, lḥaǧa atan akkagi, dagi mi d-nwerra idammen amek i d-tteffɣen, a Ḥamid, les cellules-nni i yettmettaten ukli ttjemmiden weḥd-sen, ad tafeḍ ccɣel dagi, c'est un bloc, ɣef ḥsab lɛebd-nni, ma yella yettkeyyif, ma yella, par exemple, idammen-is ur zeddigen ara, idammen-is mi ara d-ffɣen, ad d-ffɣen berrikit. Nekni nḥeǧǧem kra les sportifs, c'est différent. Ad tafeḍ yesɛa aṭas n l'oxygène di l'organisme-ines, yettazzal, ixeddem le sport. Dagi ma tekfuḍ lḥiǧama, Ḥamid, il faut nettoyer très, très bien. Llan wigad i ixeddmen, par exemple, des crèmes akkagi, qqaren-as la Fucidine, acu-t, bac ad yeḥlu lǧerḥ temtem. Llan wigad ixeddmen zzit uzemmur, i yesɛan un effet antibactérien, antiviral. Llan wigi ixeddmen tammet, iked, asmi-t lpad-agi bac ad iɣum, parce que tammet c'est antibactérien, antiviral daɣen, bac lǧeld ad yeḥlu temtem. Umbeɛd ad tɣummeḍ kulci, ad s-tefkeḍ nnaṣayeḥ umbeɛd belli ad yečč, ad iruḥ lmakla s ttawil, s ttawil. Llan wigad-nni, ils ont dit zeɛma il faut éviter les produits laitiers. Mais nekni en général, yiwen mi ara iḥeǧǧem ad iruḥ s ttawil waḥed 3 yyam akkenni. Le principe, c'est que yekkes-d akk le poison-nni, yekkes-d akk les toxines-nni, et en même temps, tefka-d ṭṭaqa i lǧased-nnes. Lḥiǧama ad k-d-tefk kra n l'énergie, subḥan Allah. Ayɣer le fait mi ara tjebdeḍ akkenni, ad tili la pression-nni, mačči ḥaca f idammen. Même le système nerveux périphérique n l'insan, ma tella une énergie négative, ṭṭaqa i iselben, i yessefcalen lɛebd-nni, ad d-teddu, ad d-teffeɣ. Donc c'est pour ça, yiwen ma s-txedmeḍ lḥiǧama, temtem ad d-récupérer l'oxygénation, temtem ad d-tuɣal l'énergie, ad twaliḍ nnur-nni deg lqadumit, ad twaliḍ belli ibeddel. Ṣaḥ, ṣaḥ. Muḥemmed, tura lḥiǧama-agi, yeɛni, lweqt, tesɛa lweqt neɣ lweqt i s-ihwan i win i ihelken ad iruḥ? Llan laḥadit i yennan yelha ad tḥeǧmeḍ s letnayen, s ttlata, s lexmis, llan wigad i d-yennan il faut éviter larebɛa, walakin lḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, xaṣṣatan wigi iṣeḥḥan, yenna خير ما تحتجمون فيه 17 و19 و21. 17, 19, 21, walakin leḥsab n waggur a Ḥamid, الأشهر القمرية, leḥsab n waggur, ayɣer? Lianna aggur mi ara yaweḍ 13, 14, 15, ad yili yeččur, qqaren-as la pleine lune, full moon. La pleine lune teččur, lweqt-agi 13, 14, 15, acu iḍerrun? La lune-nni tesɛa l'influence ɣef lebḥer, tesɛa l'influence ɣef les animaux, tesɛa l'influence ɣef les êtres humains. Fa lweqt-nni n 13, 14, 15, ad tafeḍ wigi ihelken akkagi sɛan الأمراض النفسية, lweqt-nni la pleine lune ttqelliqen mliḥ mliḥ. C'est pour ça mi ara d-leḥqen lyamat-nni la pleine lune, ad k-yini صوموا أيام البيض. Linsan yelha ad yuẓam layam-nni parce que la lune ad s-texdem kra n l'effet, gma-tneɣ Ḥamid, anda lqelq ad yernu, lɣaḍab ad yernu, la circulation du sang ad ternu, le champ électromagnétique ad yernu, ad yettwahewwel bnadem-nni. Donc mi ara yuẓam, l'énergie-nni ad tenqes. Tfehmeḍ? Ad yuɣal cwiya calme. Tagi c'est par rapport à l'effet de la lune. Donc, atan iɛedda-d 13, 14, 15, la lune qui accélère asmi la circulation du sang bnadem, الدورة الدموية, acu ara yeḍrun? Le poison-nni neɣ les toxines-nni neɣ les sucres ttruḥen ɣer la surface. Ttruḥen akk ɣer la surface, lǧiha n wasmi n lǧeld n linsan. Donc, acu ara d-yasen ti deffir, ad d-asen 17, 19, 21, wagi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad k-yini خير ما تحتجمون فيه 17 و19 21, wagi, c'est les jours qui ont un effet très, très positif, yiwen ma yexdem lḥiǧama, xaṣṣatan wigi iṣeḥḥan, wigi yettabaɛen lḥiǧama chaque 3 mois neɣ chaque 4 mois, ad yexdem lḥiǧama, walakin wigi ihelken, wigi ihelken sskeṛ, wigi ihelken la tension, wigi ihelken le cholestérol, wigi ihelken la migraine, wigi ihelken lmafaṣil, wigi ihelken aɛrur-is, wigi ifeclen, wigi kul yiwen yesɛa le traitement-ines. Amussnaw ara ixedmen lḥiǧama, ad d-ikcem ar ɣur-s wigi ihelken, ad s-ixdem la fiche, netta ara s-ixedmen le suivi, ad s-yini melmi d-yas. Mačči kul ssmana neɣ kul smantin, walakin llan baɛḍ lḥalat mumkin ad s-yini kul ccher lazem ad d-tuɣaleḍ. بارك الله فيك محمد. Nehder-d ɣef lfawaid, yeɛni, n lḥiǧama, yeɛni فيما يخص الفوائد العضوية, ma akken i d-thedreḍ keččini ɣef lmafaṣil, articulations. Thedreḍ ɣef win, yella deg-s daɣen fawaid nefsiya, neɣ ala? Bien sûr, a Ḥamid, llan lfawaid nnefsiya, surtout ayen yeɛnan le domaine n la dépression, le domaine n wasmi n leqleq, les anxiétés-agi, lḥaǧa-agi tettɛawan lḥiǧama. Xaṭer leqleq, neɣ l'anxiété, neɣ les dépressions-agi, ttawin-d une énergie négative, ils approchent ar bnadem bac ad yili ṭṭaqa-ines teḍɛef mliḥ mliḥ. Daymen yefcel, daymen yettwaqqen, ur yezmir ad yexdem lḥaǧa. Fa mi ara s-txedmeḍ lḥiǧama, s tadawum, s nnaṣa'iḥ, qiraat Lqur'an, umbeɛd cwiya n le sport, semma c'est un programme, c'est un tout. Yiwen ara ixedmen asmi le traitement-agi, mi ara yenṣeḥ medden, yeẓra amek ad ten-yenṣeḥ, ad sen-yefk un programme, amek ara lḥun, ma ixuṣṣ-it le sport, ilaq cwiya le sport, ma ixuṣṣ-it iḍes, ilaq iḍes, ma yettkeyyif aṭas n ddexxan, ilaq ad yessenqes, ad yeḥbes. C'est un programme. Kul lɛebd yesɛa lprogram-ines, kul lɛebd yesɛa un schéma thérapeutique, abrid amek ara idawi iman-is. C'est un programme, mačči akkagi. C'est une correction totale. Balak il mange pas bien, balak yesɛa lmacakil, balak aṭas n leḥwayeǧ. Donc, imusnawen-agi, ma truḥeḍ ar ɣur-sen, ad k-d-ikcem si kul leǧwayeh. Tfehmeḍ? Dans le but bac ad k-d-yaf lḥel, bac ad k-d-yaf la solution, bac ad teḥluḍ. بارك الله فيك a Muḥemmed. Muḥemmed, bɣiɣ ad ak-d-iniɣ, keččini thedreḍ-d ɣef lḥiǧama. Yadra yella win, yella la différence gar urgaz ma iruḥ ad iḥeǧǧem akked tmeṭṭut, neɣ ulac la différence gar-asen? Hi ulac la différence a gma-tneɣ Ḥamid. Ayɣer? Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, mi tweṣṣa lmalayka, nnan-as: "مر أمتك." Lumma-agi d argaz d tmeṭṭut. Tfehmeḍ? Donc, même tameṭṭut ad texdem lḥiǧama, lḥemdulillah, même di tmurt-agi anda ara nettɛici, llan kra n les programmes, xeddmen-asen training, xeddmen-asen la formation i tmeṭṭut, amek ara texdem lḥiǧama tameṭṭut, ad texdem lḥiǧama i tmeṭṭut. Nak, donc, lukan yella un corps qui régule le domaine des médecines complémentaires neɣ alternatives, lḥaǧa i isehlen di tmurt-nneɣ, mačči lḥaǧa i iweɛren. Ad xedmen amek i xeddmen dagi des centres de formation, il y a des centaines de méthodes n wasmi la médecine alternative, neɣ acu, ad truḥeḍ ar centre-nni ad teɣreḍ, il y a la formation ad txedmeḍ dans 3 mois, la formation ad txedmeḍ di 6 mois, la formation ad txedmeḍ dans une année, tzemreḍ ad d-teffɣeḍ s les diplômes, ad d-teffɣeḍ s kullec. Le but bac ad tɛawneḍ bnadem, bac ad yili di ṣṣeḥḥa-ines yelhan, di tazmert-nni yelhan. Donc, ur ttwaliɣ ara nekkini amek lḥiǧama-agi ur zmiren ara ad s-fken azal, ad tt-skecmen, at least dans le domaine, au moins dans le domaine la médecine complémentaire, amek ara skecmen l'acupuncture, amek ara skecmen le domaine des massages, la réflexologie, l'aromathérapie, le traitement par asmi qqaren-as hot stone, semma aẓru yeḥman, aṭas n les thérapies i yellan a gma-tneɣ Ḥamid. بارك الله فيك. Il faut la développer, il faut trouver, xaṭer il faut pas laisser le champ i medden kan akkagi, ad iḥeǧǧem deg uxxam, neɣ ad iḥeǧǧem di lmesǧid, neɣ ad iḥeǧǧem ar ukuwafir. Les méthodes-agi akk ad kksen, ayɣer? Bac ur ttili ara les infections, wa yettak lmikṛub i wa. Justement, la question i bɣiɣ ad ak-d-poser, wigi-agi yettḥeǧǧimen di tmurt, yeɛni cross infection, yeɛni d acu n nnaṣiḥa ad sen-tefkeḍ? Nekkini nnaṣiḥa ara sen-fkeɣ, ma ur tessineḍ ara le domaine-agi ur ttqerrib ara. Xaṭer tzemreḍ ad d-tiniḍ belli lḥaǧa i isehlen, atan ad xedmeɣ lḥiǧama, ad cerḍeɣ akkagi, ad s-kkseɣ i tama normal. Mais des fois, là, il y a des cas, yezmer ad yesɛu l'hypotension, la tension-nnes teɣli, neɣ yezmer yehlek ur tessineḍ ara, ad k-yeɣli. Tfehmeḍ? Donc, ma txedmeḍ lḥaǧa, ad txedmeḍ propre a Ḥamid, ad txedmeḍ l'assurance, ad tassuriḍ iman-ik, ad tassuriḍ medden ad d-asen, ad tesɛuḍ un cabinet akkagi bien propre, hygiénique, le matériel il est hygiénique, ad tissineḍ ad teṭṭfeḍ la tension, ad teṭṭfeḍ sskeṛ, ad tesɛuḍ kra n les bases, ad tissineḍ un cours amek ad xedmen la ressuscitation, ad theggiḍ iman-ik bien, mbeɛd tu vas pratiquer. Acu-t? Lazem lḥukuma ad d-tefk ttesriḥ, u nekni ur cebbi Rebbi semma nelḥeq nekni bac lḥukumat-nneɣ ils vont prendre en considération leḥwayeǧ-agi. Ẓriɣ belli y a des médecins xeddmen leḥwayeǧ-agi parce que d inselmen, ẓran lfayda n lḥiǧama-agi, walakin pour développer leḥwayeǧ-agi, l'amr-agi ad yuɣal, l'amr-agi ad yuɣal ar asmi lḥukuma, mačči lɛebd akka kan. بارك الله فيك a Muḥemmed. Wagi d aseqsi aneggaru, yeɛni, qbel ad nekfu, idhem-aneɣ-d lweqt, ahan twalaḍ a Muḥemmed. Nnaṣiḥa-agi tefkiḍ-tt i wigad i yebɣan ad xedmen lḥiǧama, yeɛni, ma ur yessin ara ad yejbed iman-is, neɣ ilaq arma yeḥfeḍ, arma yetɛellem, bac, d acu n nnaṣiḥa ad tefkeḍ i wigad i yebɣan ad xedmen lḥiǧama, ma ruḥen ar wigad yettḥeǧǧimen? D acu i ilaq ad ḥadren iman-nsen? Wigi yebɣan ad xedmen azad belli dans les pays musulmans, aṭas i iḥemmlen lḥiǧama. Ḥemmlen lḥiǧama ad tt-xedmen, axaṭer d ssuna n Rasul صلى الله عليه وسلم. عليه وسلم. Aṭas n laḥadit i d-yusan, yerna mi xedmen lḥiǧama, ufan-d le résultat, ufan-d lfawaid. Tenṣeḥ, ilaq ad ruḥen ar wigi yessnen. Naɛam. Ad ruḥen ar des médecins, ad iwali bnadem-agi ixeddmen lḥiǧama, mačči n'importe lequel, akka ad ifakin aql-i xeddmeɣ lḥiǧama. Nekkini, ma la xeddmeɣ d ṭṭbib, ur zmireɣ ara ad d-fkeɣ ṭunubil, ad k-iniɣ ad k-beddleɣ amutur, neɣ kul yiwen deg umkan-is, a Ḥamed. بارك الله فيك a Muḥemmed. Akkagi i newweḍ-d, yeɛni, ar nnuba-nneɣ tekfa, a wigad i d aɣ-d-ittwalin. Yeqqim-iyi-d kan ad awen-d-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna n Rebbi d sslama. Timlilit yid-wen ass n lḥedd, ma yebɣa Rebbi, ass-nni daɣen ad d-nawi lmes'ala tiḍnin, u ad yili akked-neɣ gma-tneɣ Muḥemmed, ad aɣ-d-ihder fell-as, u ad aɣ-d-issefhem. Ma tebɣam ad aɣ-d-tilifunim, ad testeqsim, neɣ ad testeqsim Muḥemmed, ass n lḥedd, ncallah, ad nili akked-wen. Tilifunit-d, tilifun-nneɣ ɣur-wen tessnem-t, u Muḥemmed dagi yella ad d-yerr ɣef iseqsiyen-nwen. Sya ar ass n lḥedd, ncallah, ad awen-d-iniɣ qqimet di lehna, sslam n Rebbi, ṣṣaḥa lfaṭur-nwen, u ar ass n lḥedd.